Di dalam kondisi dan situasi yang kita sedang hadapi dan kita sedang alami sekarang ini adalah waktu untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita rujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, kita berdamai dengan Allah Subhanahu wa taala. Setelah sekian banyak perbuatan salah dan silap atau dosa, serta jauhnya kita daripada jalannya Allah Subhanahu wa taala, dengan kondisi berada di dalam keadaan yang kita diminta oleh pihak yang berkuasa untuk berada di rumah demi keselamatan kita dan juga keluarga serta rakyat di Malaysia ini, maka kita mengambil peluang dengan keberadaan kita di dalam rumah untuk mengisi rumah ini dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menjadikan rumah kita makmur seperti mana rumahnya Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa imarah dengan ibadah kepada Allah. Tidaklah rumah itu diberi nama rumah baitun, dan rumah Allah pun diberi nama baitun, baitullah. Ka'bah pun diberi nama baitullah, melainkan karena diinginkan daripada rumah ini supaya imarah. Seperti mana rumahnya Allah Subhanahu wa taala diperintahkan untuk diimarahkan, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Sesungguhnya yang mengimarahkan rumah-rumah Allah adalah orang-orang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Mengimarahkan rumah-rumahnya Allah. Kalau rumah Allah diimarahkan, maka kita pun juga mempunyai rumah yang perlu untuk diimarahkan juga, untuk meniru rumah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, al-baitul ladzi la yuqra fihi al-Qur'an kal baitil kharib. Rumah yang tak diisi dengan bacaan Al-Quran upama rumah yang terbiar. Wal baitul ladzi yuqra fihi al-Quran yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penduduk langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Bermakna, kata pepatah mengatakan al-makanu bil makin. Rumah itu bergantung siapa yang duduk di dalamnya. Kalau rumah itu rumah orang yang baik, orang yang saleh, diisi dengan zikir kepada Allah, diisi dengan salawat, diisi dengan Al-Quranul Karim, akan nampak cahaya rumah itu oleh penduduk langit. Namun rumah yang tidak ada zikrullah, tidak ada salat di dalamnya, tidak ada Al-Quran, maka tidak nampak cahaya rumah itu. Fahimtum, bila mana dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala pun juga memerintahkan kepada baginda Rasulullah supaya menghidupkan rumahnya dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan Al-Quran dan juga dengan ilmu. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Ingatlah wahai istri-istri Nabi, ma yutla fi buyutikunna, apa yang telah dibaca di dalam rumah-rumah kamu daripada ayat-ayat Allah dan juga hikmah, yakni sunnah Rasulullah. Sehingga rumah Nabi pun juga diperintahkan untuk dibaca di dalamnya Al-Quran, dibaca di dalamnya sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, rumah kita pun juga mesti mengikut panduan daripada panduan Allah Subhanahu wa taala yang memandu rumah baginda Rasulullah dan juga memandu rumahnya Allah, yakni berupa masjid atau Ka'bah yang sentiasa imarah dengan amal ketaatan. Oleh sebab itu, dalam kondisi kita berada di rumah dan lebih banyak hari ini, mungkin sampai waktu yang akan ditentukan di kemudian hari, sampai berapa lama berada dalam rumah, jadikan ini momentum untuk kita bermuhasabah, untuk kembali kepada Allah, mempererat tali silaturahim sesama keluarga, jadi ke rumah kita macam rumahnya Allah, yakni macam masjid sentiasa imarah. Salat berjamaah saat ini pun dalam kondisi tidak dapat untuk mengimarahkan masjid dalam kondisi sekarang, rumah kita diimarahkan. Jangan sampai
terhalangnya kita mengimarahkan rumah Allah, masjid-masjid ataupun surau-surau, jangan sampai rumah kita tidak imarah. Maka dengan begitu tak ada barakah nanti. Rumah kita tak ada barakah, kampung kita tak ada barakah, kawasan kita tak ada barakah, negeri kita tak ada barakah, negara kita tak ada barakah kalau tidak ada pengimarahan hatta di rumah kita dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Olehada dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Yani kalau penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, maka kami buka pintu keberkatan daripada langit dan juga daripada bumi. Untuk mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala yang turunkan daripada langit dan juga daripada bumi, maka kita perlu mengimarahkan rumah-rumah kita. Jangan sampai masjid kosong, surau kosong, rumah kita pun kosong, jangan sampai begitu. Sementara kita dalam keadaan ingin mengetuk pintunya Allah, sementara kita ingin mengemis kepada Allah supaya mendapatkan rahmat dari Allah dan diangkat wabak dan bala ini daripada atas muka bumi oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Nah, dari masa ke semasa kita akan mengisi antara maghrib dengan isya dengan bacaan Al-Quran dan juga zikir ratib Al-Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas atau Imam Abdullah bin Al-Haddad. Diharapkan kepada semua yang mengikuti melalui live streaming untuk bersama-sama dengan keluarga, duduk bersama-sama, pakai pakaian yang rapi, yang sopan, berzikir sama-sama, membaca Quran sama-sama, sehingga kita yang mengharapkan bukan hanya di Semenanjung saja, tapi di mana saja di Sabah dan juga Sarawak dapat mengikuti acara ini dan juga di seluruh dunia, supaya sama-sama kita mengisi rumah kita dengan Quran dan zikir dengan harapan agar supaya bala dan wabah ini diangkat. Fil hadis dinyatakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, tidaklah bala ini turun melainkan akan diterima atau dihadapi oleh doa. Illa talaqa fihi doa. Bala tidak turun kecuali akan dihadapkan dengan doa. Maksudnya yang boleh mengangkat bala adalah doa. Kemudian antara doa dengan bala ini, ketika bala turun dan doa diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin kuat doa yang kita minta kepada Allah akan mengalahkan turunnya bala. Maksudnya akan diangkat itu bala oleh Allah Subhanahu wa taala dengan doa yang kita pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa dan harapan kita sehingga diangkat bala ini oleh Allah Subhanahu wa taala.